¿Cuándo? Ah, o sea. Tegelikult ei ole siin palju akorde ja meloodilised seisud on siis esimesel akordil on E-nood, A-moll 7. Jällegi, et selle nagu numbriline ülesehitus on siis see, et põhitoon, terts, septim, terts ja kvint, D7, põhitoon, terts, septim ja põhitoon. See oli sama asi, nagu me vaatasime selles bluesiski, kus meil oli seal F7 voicing oli selline, eks, terts, septim, põhitoon, D7, terts, septim, põhitoon. Et see on dominant septakordi puhul selline hea voicing kolme häälne. Ja siit edasi me liigume siis G-mai 7. Ainult ühe noodi võisid ära muutma, et siis C-nood liigub nagu B-sse. Põhitoon, septim, terts ja kvint. Ja siis siin on G6 ka veel sees, et siis asendame selle septimi kuuendastme. Sellel kuuendal astmel ei ole siin praegu mitte mingit muud funktsiooni kui lihtsalt see, et siin harmoonia sees toimub väike liikumine. Et kui ta oleks lihtsalt selle mai 7 peal, siis ta kõlaks nii. Aga selles ladina muusikas on väga palju sellised harmoonia siseid liikum. Noh, põhimõtteliselt võib midagi sellist sulle toimuda ka veel. Aga meil on lihtsalt. Siis võite vaadata, millised löögid teil siis peavad kokku minema, kui te hakkate seda saadet kahe käega kokku panema.